ลมอ่อนกายวิชาจัดสมกราบถวายบังคมคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมนึ่งพระสงฆ์ลมอ่อนกายนั่งจัดสมจุลเรียบสู้บองโอนจนรวมเพียรสาหรือพระไหยปรามประมวยเนตีจำจูนติดตุลสับเปลี่ยงอัตรมดาวดีนะบองโอนเกียงยูคอมปรังเรียบจำตั้งปีบุญปรามเนตีได้เกิดท่าพระไหยเวียเมียนปัญหาตีพอดเมียนปัญหาเมน บองเจ็ดสุบันในมิ่งกำไดขมวยเอลนี่คือในวัดมวยชุมทัดเตปรนอมเตปรนอมนึงเรียนจบง่ายไปให้จุดใส่สับกะโหลเชียงปีพนมไปโมกเมาพนมหมดดงมาคู่พนมหมดดงก่อนเตะบานโจดอลเตปรนอมจิตซาอุดงไอ้เนี่ยจิตซาอุดงเฮ้ยยมทัวร์ดำนาวตือรกตะโพสแคดกับปงชนังแต่ตือกัดเลยมาดมดิสันออกจองสายตามเพลเรียงมาเนี่ยไอ้ สายตามเพลย์ออฟไม่ได้กันตูดสับเอาดีจังคลายกับบ้านะจังก่อสำหรับทำเอาเพื่อในสมุดดงแต่สั้นจังปีนี้เต้าจำตือตะพอกต่อติดบางคนจะรวมเพียรสาเข้มส้มไปเจียมปีปฏิบัติไหนนี่เข้มโจปฏิบัติได้มาลองโปรคลายตูดสับกระดาวตูดสับเข้มนั่นคือเบียร์โคยหายเบียร์จำไล่เบียร์โคยหายคือมาเซอร์มิงสายคือเบียร์ เป็นเลยซอกของเวียดาวโยได้เอาชมบัตรตูสับนึงแต่เรานี่คือจุ่มเรื่องอันเมียนชาร์ชาร์นี่จังเมียนแต่ปรังปีไอเลยนะบองมาหาสมบัติเนื้อระลึกเนี่ยของปงซาวดุคเนียในมินได้เกิดบ๊อบบุญเอาไปเด็กชมจังไปเจ้านี่คือไงนั่นคือยิมปีสุดบัญชีมาเตะโดยซาเตะนึกน้องบาสติมันดูกำฟูเชียได้พวกชมกับปงสายนี่คือโจดอลเมตราสายสมมุ่ยในยิมปีสุดบัญชีมาเตะ นะไอ้สุดบัญชีมาเตะนี่คือสุดซีนักนงอรรถธรรมมนุษย์เมตตาสายสมุ่ยให้จับสติมนุษย์นิยมมาทวีเชียโกกาครุสนักนงกากำหนดทางจับสติมนุษย์กรรมปุจิเอได้นักนงเมตตาสายสมุ่ยบานสุดเสถ่าประเชื่อปลดขมายมีนเสรีเพียบคางกาบัญชีมาเตะระบบครูน เสรีเพียบคางซาปอดเมียนเสรีเพียบคางกาบอกปุ่มซ้ายเสรีเพียบคางกาประชุมจังมวยหลบบ้านนี้เมียนเปียไปใจกติจุดเช้าได้เตยปุ่นยุลบอกปุ่นคำสู้สำนวนบองโอนหายสำนวนนี่คือจะจำลายในอวัยวะทางเสรีเพียบบัญชีมาเตะฤดูก่อนสุดบัญชีมาเตะสุดบัญชีมาเตะบานในทางเกี่ยวสุดได้เหมือนตัวบานกาปีหรือฉบับแต่เสรีเพียบบัญชีมาเตะคือฉบับกาปีหาย สุดคือเจียเสรีเพียบเสรีเพียบคือจะสุดลองบอกนะมาลองเทียบเป็นยังพีสุดตัวเต้ซอสีโตจึงโทสีสุดตัวเต้คือมนุษย์เนื้อโลกมนุษย์เนื้อโลกพิภพโลกตัวใบเนื้อขนมระบบประชาคมในสังคมโดยกรณีขังจึงโดยเจียบริเนดารูสเลมหรือก็ประเทศพิเศษทั้งใจโดยอเมริกโดยบารังโดยออสเตรเลียโดยแคนาดาโดยอัลมังโดยญี่ปุ่นโดยกรณีขังตะบงกระดอย คือนมนุษย์นักนองปีพุกนากระดอยเอาแต่เมียนมนุษย์คือเมียนสุดหนังโซซอสอีโตจึงโทสีสุดหนึ่งยีสุดใดสุดอุริเมียนจิบสุดเมียนมกระบอสุดเมียนจุ่มโรคสุดเมียนกาวปมละคือจนเทียดไอ้ก็เมียนอ่ะปัญไตเปย์จับเปย์จับในปฏิโนตัวตัวสควอสุดหนึ่งอาสุดหนึ่งคือหาวทาเสรีเพียบจุนกาอย่างปราเปียทาสุดเสรีเพียบจวบคนเดียวกับบ้าน จุนกาอย่างปราเปียเสรีเพียบกับบ้านจุนกาอย่างปราเปียสุดกับบ้านปัญไตสุดอย่างไรนะได้ตัวสควอลกาปีโดยรอดโดยปฏิโนตืมหาวทาเสรีเพียบคุณจะสุดยีสุดใดอันนั้นเราก็ได้ขังจึงก็มีสุดยีสุดใดได้แต่เกี่ยวอย่างยีเปียได้เกี่ยวอย่างยีนึงยีปานผมบันนาปานาอะไรปะพอเรามีตรงนั้นเลยปัญไตบอกจับสุดเสถียรไหนไอ้มีสุดปราบันนังปานังอาจจะบับได้กำหนดสุดนั้นหาวทาเจีย สุดได้อ่านวัดได้กาเปียโดยฉบับหลอดนั่งหาวทาเสรีเพียบจังสุดมาหนึ่งเสรีเพียบเสรีเพียบมาหนึ่งสุดเปียเป็นวิหารสุดเสรีเพียบกับบานยืมปลาแต่งปีนั่งสุดเสรีเพียบจวบเนี่ยกับบานเครื่องเปรียบเทียบเปียดำเมย์บอมโอนจำเอาจำจะน้ำนะเอาปกจีเปียเป่งเอาปกจีเปียเป่งแต่ยืมหาเอาก็ ยืงสับยุลยืงหาปุกกับยืงสับยุลปุกปุกเตือนนะปุกสกสบายเจติปุกคือจีเอาคือจีปุกเอาหนึ่งปุกเอาหรือปุกคือจีเอาปุกเนาะอย่าไม่ก็จำไงละอ่อนมาเล่หรอไอ้จำได้บางคนนะ
cặp bông tru sắc đang phong nhưng mà còn lại nát đấy vì mình ỏi vì mình thưa ỏi bắt phò đò tru sắc khắc đó mình to đậm nát tại một tiệt chẳng bịa thá ở phục nhưng prà bị ở cả bán prà bị phục cả bán nhưng prà bị ở phục cả bán tại bị bình bảo bị ở phục nhưng prà sứt cả bán nhưng prà sợi dây phiêu cả bán nhưng prà sứt sợi dây phiêu cả bán ao chạy cả tour score nói chấp hao thá sứt sợi dây phiêu rồi có sứt rồi có sợi dây phiêu chả nam dần cái lô ọt cặp toàn á bong ra đa lòng sứt cứ chia sợi dây phiêu tham mà nương sứt sợi dây phiêu đã nhả tham mà đó thiết bong cứ chia sứt đại cả tour score quan pi đại chấp bạc bong đã nhả tham mà đó thiết bong bong ra lòng ta xây to để máu đã tham mà để máu cứ chia sứt đại tây ban cà phê để chụp bạc rồi thả thỏ một mình đại tây ban cà phê để chụp bạc rồi nâng hơi không ai cả sai chụp bạc phê để kinh sản xế thả sẽ đầy phiếp kinh sản xế thả sứt rồi có kinh sản xế thả sứt sẽ đầy phiếp kinh sản xế thả sứt tự tiền cả đói ao cho tụt qua để chụp bạc hai thả chia sẽ đầy phiếp chân bóng ôn cái luôn cho ngon ra sẽ đầy phiếp chỉ ấy nè sẽ đầy phiếp cứ chia sứt nâng ấy sứt nâng ấy cứ chia sẽ đầy phiếp tay ca nam bần toàn khai từ bần toàn ban cà phê để chụp bạc à nâng hai sứt thỏ mà đà ประเทศไร้ก้าก็มีสิทธิ์ประเทศคอมมิวนิสต์ก็มีสิทธิ์ประเทศสังเดพุ่งก็มีสิทธิ์หนึ่งแต่ดอกกับน็อตกาพีเราจะปั๊บอาสิทธิ์นู้นจะยืนใส่พีไปนะเนาะจังคุณมีสมนัวสู้บอมโอนนะบอมโอนใช้อายุเนี่ยขนมเมตราใส่ถั่วมุ้ยเนี่ยจะปั๊บสถิติมนุษย์กรรมไปเชียร์นะบอมโอนจังสมานให้บอมโอนช่วยมือผ่องเจียสักใครพีบันเจนี่จะปั๊บชมวิจะปั๊บสถิติมนุษย์กรรมไปเชียร์สักใครแทงกาใส่บินสิทธิ์มนุษย์ขนมรัฐธรรมนุษย์nhưng sản thị sản nhà sản thị nhà sản một lúc on trại kiện đại thì nia cà phê đại đoạt họ một mình thế này hay điệp riêng tròn con đói ong cá xả hạ rồi thì chết ong cá xả hạ rồi thì chết sản một lúc cả đi lấy ổ đom nòng cá nơi Campuchia đúng không bốn nè hay ở nước nông nít cây biệt ra xài sản muối cây sản xây được chế thả như cây sản xây được chế thả ประเจี๊ยบปวดขมายมีนเซไรเพียบคางกาบังจันบะเตะระบักลวนจังไถนั่งชมประโยชน์เรื่องนี้นะประตูสับกระดาษคือชมบะไทยจังไอประโยชน์บานตะมวยนังตีประเจี๊ยบปวดขมายมีนเซไรเพียบคางกาบังจันบะเตะระบักลวนประเจี๊ยบปวดขมายมีนเซไรเพียบคางซาปวดมีนประเจี๊ยบปวดขมายมีนเซไรเพียบคางกาบักปุ่มซ้ายประเชื่อปวดขมายมีนสไลพีบคางกาประจุมนะสไลพีบสไลพีบมันประมาณสุดสุดนั่นคือสไลพีบหรือก็ยังหาเปลี่ยนเป็นวิทย์สุดสไลพีบบันในท้าคือเจี๊ยสุดได้บองระดาลงสไลสุดผีมุกพ้องบองเจี๊ยสุดได้กาเปียดอยจับรวดนะได้กาเปียดอยจับรวดหาท้าเซไลพีบสุดได้กาเปียดอยจับรวดหาท้าเซไลพีบสุดได้กาเปียดอยจับรวดหาท้าสุดเซไลพีบสุดในกาปีโดยจับรอดหาจากเซรีพีบหรือก็หาจากสุดเซรีพีบต่อแล้วคุณมิ้นกาบอสไลท์ไหนนี่คือคุณสมจูนบองโอนเอาบองโอนช่วยโรคของหนึ่งร้อยตามสถิติมนุษย์นี่ช่วยขี้บองโอนมิ้นจอร์นากระนาปะมวยนู่จอร์นากระนาปะมวยนู่บ้านโรคเคยถามันไรขมายก่อมันไรขมายเจียจะไว้แค่จะไว้แค่ก่อปุ๊บมันรวยน่ะมีนองกาเมียนสถาบันเมียนกระดาปะนโยบายมวยนู่บ้านโรคืนเมียนแตงพอตางเมียนแตงสะใสบัญเจ้าท่าจะไว้แค่นู่คือปุ๊บมันรวยกัดตึกกัดใดกัดปรีกัดไรเอ๋ยกรมหุ่นไอกระจุนก่อกายพนุ่มกัดปรีจับสัตว์ปรีออกហើយចលនាគណៈបកឬក៏មានដឹកនាំគណៈបកឬក៏សមាជិកគណៈបកនោះគឺបានបង្ហាញនៅអារម្មណ៍ខកបំណងខកចិត្តដោយពួកគេបានបង្ហោះសារជាវីដេអូខ្លះជាសំណេរជាអក្សរខ្លះហើយស្ដីបន្ទោសជាបញ្ចោលដោយជាពាក្យអាក្រក់អាក្រក់ដូចជាពាក្យចចចចចចគឺជាពាក្យជេរពាក្យប្រមាថបៃប្រហាទៅចង្វាយខេតដែលបានលក់ទឹកលក់ដីលក់ព្រៃលក់រ៉ែដែលពុករលួយដែលធ្វើឲ្យខូចខាតហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធជាតិការជេរបញ្ចោលការប្រមាថដោយគ្រប់ពាក្យអាក្រក់ទាំងឡាយគឺត្រូវបានបង្ហោះចេញតាម Facebook តាម TikTok តាម Twitter តាម Instagram តាម YouTube រហូតលេចឮដល់អ្នកសារព័ត៌មានអ្នកសារព័ត៌មាននោះគឺខំប្រឹងយកសម្រងពាក្យរបស់លោកមេបៈរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំបៈយកទៅស
xua bọn thèm hao chạp đam nhạc xa rồi mình nó cứ vô bịa chê bằng chào đà lô mê phạm nó chê bằng chào mê đọng đoàn khám ai chê bằng chào bằng rầy khám ai chê bằng chào ai chào vai khai đại phụ nó lùi lụi chết bọt chết nó ta xa cam hợp hiếp chê bằng chào sau đây bằng tô chào bằng căn miên phó tàng tiệt bằng đai chê bằng chào sau đây bằng tô chào bằng căn tao xa cam hợp hiếp đi hao tha chìa sứt bằng chanh mà tệ đài là tì hai tha xe đây hiệp bình tranh mà tệ đại là tệ bong mía vì sự ra tận bong bong chuối chay khi ông có bong bẩn dơ ở vây tư lực nông miệt ra sải sầm mui để sải xe tháp phải chưa bồi đặt khăm ai cứ dương mà nẹt nơi lừa phỉ hụp lúc ở đặt khăm ai miên xe đây hiệp cứ miên sứt sọp cho bạc nơi nông ca bình tranh mà tệ bình tranh mà tệ bình tranh tam sầm lên cả bán bình tranh tam sầm nề tam ở so cả bán tam cái vị cha chất ở bao dương tam cái vị cha chất ở bao dương tam chất cứ dương cất dương tre đi vị cha ná hay bữa tao mau dương bình tranh tam sầm lên tam ăn bát chấm riêng tam cẩm ná tam nỉ dế tam cá nỉ dế rồi có tam sạc cam mà phiệp cai vị cá nỉ nia đã bay bằng hai mà tệ dương mình sọc chất mân prom bong văn thả chân luôn thiệt xả ta cà chê bên chào phía ác rõ á sở ru bà chăng nâng cả vai khách đại phục đó lùi đại lụ tật lụ đầy lụ rây lụ rai bắt chết ao y cầm hôn ai cái chôn màu rộng lụp vô đây bà chê bố rọt màu đọt chạc bố rọt màu rộng ô vô sài chẩm ca bố rọt màu rộng ô vô băng tần lê phát nâng trọt sầm át xa thế nạ đòi ông phơ phục đó lùi tàu cà chê bên chào sở đây bần tố chọt bà can chẳng ổn hào tha chê sớt bên chanh mà tệ đại là tế sáng sài rồi đó chứ sáng sài đặc kiện ở đây ra nhưng xong xong tù dạp để chúng rung trăm khẩu mân ở khuyên khẩu mân đó bóng bồn hay dù chúng thử lăng lan mình to đồng nào ở trong bộ hai người tử dạ vì ớt đá hờ bọn bọn chân luôn phía xa bọn ra ra lòng chân bọn ra ra lòng chạy ở trời xâm nua bọn chạy bọn dồn xâm nua bọn này bọn chạy ở trời xâm nua tì xâm nua xua thả cà chê bình chào cà xa đây bình tu cà chào bà căn đòi bình chanh chia xâm nê cái đây bình chanh chia chùm riêng chia cầm nạp rồi có nì dì chê bằng cháu sẽ bằng tu từ căn cháu vai khai đại phục là lùi nụ thấy về quát bất kỳ phục là lùi mền quát cắt tất cắt đây cắt đây cắt ra ở kê quát nôm ta làm phương chất là khai đại bạc quạt mền ta ca chê bảo mạt nụ cư chia sứt xe đây hiệp đại ban chạy được không biết tao sai từ mối tháp rồi chưa bố rốt khám ai cục rụp mền sứt miên xe rây phía bành chanh mà tệ tao viết chứa xe rây phía bành chanh mà tệ phật rưu gò mình phật bọn ọt xa lời xâm nua phật mình phật ai chôm xa dòng mấy tử lực bu trả luôn của vùng chân nặng khiếm dương thạc khiếm của vùng tay xua xâm nua xua xa đạp tế vần tay ở lâu ní nhạc đại xa lời cứ ọt xa lời tam xâm nua để xua bọn ôn xa lời xâm nua xê chân bà này thá khiếm của vùng tay xua nó cứ ọt râu hai bọn ôn cho tòa la ca bởi cháu cọm kỳ xu ấy dưỡng cháu năng hay bởi cháu cọm xu mình cho bác bóng ôn đã thá xong luôn cháu cọm xu một đoàn tiền tả lớn như trong ban chẩm nói bây buồn nhẹ hói đưa chỉ phụ tờ đốn thá ca chê bởi mát không cho bác nông cọm phụ một toán ban cháy nhàng cho bác chẩm luôn đọc miệt là cho mình dù xong luôn trong nơi ai đây tê mới có tạ tôn nông cọm phụ một toán cho mình dù tê ca chê bởi mát mình mến chết nó xoay tê khi mọt xu đương nâng tế bảo bổ khiếm của phong xua tha à vậy tớ cứ chia sức bệnh tranh mật tệ giờ đây phiếp này ca bệnh tranh mật tệ để khiếm của phong trong bảo dưỡng nơi ạc bọt nâng khiếm xua một đoạn thiết chia được ca xua lưu trong cao nhưng cứ tháp hai dì mình xua tê lục thuộc xua hai bởi bổ xua tới bảo bổ ạc trái tổng ngô tê khiếm trong là bảo bổ nâng môn nâng dưa là vậy để khiếm trong phần dưa là bảo bổ nâng riêng dưa ông bì tổng ngô đại đạo bì khiếm xua tới bảo bổ ạc trái tổng ngô phóng
tự chia loại sổ nuốt xin chẳng mà này thay dương thì dây nó không cô đau xin kia nè bong phẩm nàng cho nạp bạc đè rô khơi phát tăng ẩm nàng nàng chẳng lái ẩm bì ca thư khó rộ bọt cho vay khét thay ban bà bạc bạc đăng tổ la cả nút cư tại tùy từ vĩnh hoặc dù đi mấy cái chạy tôn rương tổ la cả luộc hỏi luộc và ai dịch nhóm cơ tha thần luộc nhóm nâng cư kẹn xin nhà nhói nè kẹn xin nhà nhói không còn là cho lại bóng ôn dư lòng bia vay tới hai tha xảy ra phía bệnh tranh mà tệ ấy chung có xua tha về đề cả nạp phạm mùi mê đọc lòng cả nạp phạm mùi cho là cả nạp phạm mùi bàn đồ khơi tha khơi một trây cho vài khai lô bóng nạch hồn anh phụ là lùi đụng chiệt các bọt chiệt tao ta cảm là phiệt đề mê bạc nụ hữu gò không đọc lòng bạc nụ chê bình châu đây bình tu bảo mát ca tiên đòi phía ở chấm e chấm a có a a phía chế trang tên tiệt đảm bày bằng hai thác luôn bằng sọc chất nhưng sẽ cảm thiệp và cho bài khai đại có bọt chia tế ta sẽ cảm thiệp chia bằng cho đây bằng chua cho vào cán lúc hao tha chia xe đây phía bằng chanh mà tệ đại là tì nghe bọn ôn ạch lao tha ta vi chia xe đây phía bằng chanh mà tệ men rồi còn mình men thế bọn ôn tư chỉ được ấy tên cho mình vô lê ná là nhầm tục bê mùi để tì tiết cho nhầm rong trăm chầm lại vì bọn ôn khiêm dù ta bà sân vào thằng này đừng việc thử khả đau phóng ai ghi cho khiêm xua tư mơ tư bóng ôn ọt chạp chầm lời tiếc khiêm xông bọ sài đem ở đó một trong miền cũng đất bọ sài tha đầm bị ai ở bụi dương nâng dù lực nế ai bóng ôn dù lực mình bà có thật trong thử chạy khúc xâm nua tì khiêm bóng ca chìa xâm nua tôi bóng ôn chạy tại bóng ôn tư chìa ọt tập đăng tòa la ca khiêm bên xua đương tòa la ca ấy nà bóng niệm mì phía chê phở mát ca tiên tu bây chìa vi chìa ca bật cả đói ca chê phở mát ca tiên đi mình bến chia xe rầy phía phong ca bánh chanh mà tệ đồ tì bằng không tục chìa ca chê phở mát xe bần tu tu bây chìa rương nó bật cả vai khai nó phục nó lùi lụi chết có bật chìa cả đói cho có ca chê phở mát là bỏ dương ca chót và can là bỏ dương đòi phía chấm e chấm a a sờ ruo cư về mến chia xuất bánh chanh mà tệ đồ tì ca chê phở mát mình mến chia ca bằng tranh mà tệ đầu tiên vì chia ca bằng tranh cầm hằng bong cầm bô men nè ở tê khi mà xu được nó sai tê bong cầm bô men cho mình bán xu chia nó sai tê bong chuyên làm sai ca bằng tranh mà tệ chia ca bằng tranh mà tệ nó có đòi cầm sao là thua tê khi mà bán xu được bằng tranh mà tệ đòi cầm sao là thua rừng mình sao là thua tê nè bong bổn tắm bứt chùm lai này sầm nuối nó cứ lai clay tê bất rứa có mình bất vì chia sứt vì chia sợi dây phim bằng nhanh mà tẹt mê rứa có mình mê đắp năng tê ôi bom ôn để lai xây nhất cho mình dùng đi lâu có gì lâu ta hả lâu nhom xua và đánh cho nhom khi biến bom ôn lạc ở lai trâu ta hỏi ca chê bằng cháu ca chọt và căn ca vay và hà và trang tần nâng một rây đẹp bọt chiệt lụi chiệt bộ là lùi ní đời ca chê phẩm mát ấy cứ viê mình bên chia sẻ đấy phiếp này ca bằng chanh mà tệ tì chắc người miên sống nuôi tì pì nà bóng ôn ai trái anh chắc ná bởi bóng ôn ai trái không vì nâng bạch trái tì tì chụp trái thơ bóng ôn trái khó hời nhưng bạch trái tì tì ná bóng sẵn năng bạch trái tì tì cho hòa ban xua đường tổ tà lá ca tìm bạch trái tì tì chung cho người bóng ôn ai đại ban trái thá ca đại dương chê bằng cho kê phẩm mát kê tu bây giờ kê thua ẩm phương phục ở lui trong vay khai thua ẩm phương phục ở lui cái đó ca chê phẩm mát ở bảo dương cứ viê mình chia sẽ đi phía phong cao bằng cách mà tệ tì nhưng chẳng nhẹ nạ đại trái chẳng ná cứ trong miền phẩm đua và đánh tì pì bọn chuyên lẹ nà ôn sợi mình phẩm đua tì pì bọn bọn nơi phê đại rô khơi thá cho vai khai đốt phục là lùi lụa tắc lụa đầy lụa rây lụa rè quạc nùm ai tờ công hôn ai kì chùn nhưng khơi rô bó tăng ọt nâng bụi dương có đại nhạt sở tê nhạt đại nhạt khi nhau tới rắt rây cửa xuống mà hạt tê nâng rắt rây chấm nốc đó tê tiệt đại cho phẹo quan nâng ông phư là mưu ni cứ dương sở tê nhạt ca sở tê nhạt là bỏ dương hào dương nhà nhạt ni ôi tư đã xa bỏ để miền phong dương nhà nhạt ni tê ôi cửa xuống mà hạt tê cửa xuống ca phi chiệt cửa xuống phạ thang cửa xuống cả giả cắm
ក្រសួងពន្ធដារអគ្គនាយកពន្ធដារក្រសួងដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងអូក្រកម្មបំផ្លាញព្រៃឈើអូក្រកម្មលក់ទឹកលក់ដីលក់ព្រៃលក់រ៉ែនេះហើយនឹងដាក់អាជ្ញាទៅនាយករដ្ឋមន្ត្រីទៅគណៈរដ្ឋមន្ត្រីទៅទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីតើការសរសេរញត្តិផ្ញើទៅស្ថាប័នរដ្ឋដែលជាស្ថាប័នអឺអាណាព្យាបាលរបស់ចៅហ្វាយខេត្តស្ថាប័នដែលជាអាណាព្យាបាលរបស់ចៅហ្វាយខេត្តតើការដែលយើងសរសេរញត្តិយកទៅដាក់នៅស្
ដែលយើងសរសេរនៅអត្តបទជាលិលាអសហើយមានភ្ជាប់ជាមួយភស្តុតាងសាក្សីនេះតើការទង្វើសកម្មភាពបែបនេះសំណេរបែបនេះតើវាជាសិទ្ធិបញ្ចេញមតិដែរឬទេវាជាសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិដែរឬទេ បងប្អូនការដែលយើងសរសេរញត្តិដាក់ញត្តិដាក់ទៅឲ្យទៅអាណាព្យាបាលរបស់ចៅហ្វាយខេត្តដែលពុករលួយដែលលក់ទឹកលក់ដីលក់ព្រៃលក់រ៉ែលក់ព្រំនេះយើងដាក់ញត្តិយើងសរសេរជាអត្ថបទហើយយកកន្លះសម្ពោះមួយសម្ពោះជាប់ជាមួយភស្តុតាងសាក្សីដែលបង្ហាញថាចៅហ្វាយខេត្តនោះពុករលួយចៅហ្វាយខេត្តនោះគាត់ទឹកគាត់ដីគាត់ព្រៃគាត់រ៉ែលក់តិចតិចអស់ហើយទៅដល់ទីស្រីការគណៈរដ្ឋប្រៃទៅដល់នាយករដ្ឋមន្ត្រីយើងដាក់ញត
cái nào đoàn trai chỗ đoàn chỗ đoàn trai cứ việc có chỉ miên bày xa chăm tuần truyền cho tạm phơi chân dương đã tư đã xa bỏ miền tiệt dương nhau sao đã xa bỏ miền đã xa bỏ miền chuối chọc nơi nhặt ở bờ dương thà nhặt ở bờ dương cứ đang đợi miền phong sang xã xây ẩm nàm nàng nơi về đại dương thưa bạn nỉ tao nu hai tha chiến sự bành tranh mà tệ hai tha sẽ đây phiệp này cao bành tranh mà tệ hai tha sất sẽ đây phiệp này cao bành tranh mà tệ đại là gì bong chia bong chiên lẹ chia sứt pin tổng hưởng khi mà toàn nhiều thì sứt pin tổng hưởng ban này thay dạng mệnh bong con sọc chia ca sờ xê nhặt nhặt nó sờ xê nhố trường nhố to trường to sờ ẹ nhặt trong bóng sẽ thấy hết ca đại nhạt đời miên pho tang xã xem na nắng trên chữ môi tư à na phía ba rồi bỏ cả bài khen từ đó nhà xa rồi miên đi hai hai tha chia sẻ lấy phía bằng chân má mà tệ trong nhóm xong xua xong nuôi tị bảy bảo ổn nước trong của phong bình dương loại dương nơi miền ra sai thầm môi bởi chưa bỏ rạch không ai miên sẻ lấy phía khang ca bằng chân mà tệ nha bằng chân mà tệ bảo ổn nơi p lại bộ dương ban rộng chìa bộ đoạt rộng khơi như thế trong ai khách nó phục rồi lùi anh ấy ở công hôn mà quạt tập quạt đây quạt đây quạt rai rộng ô dô đây sai trầm cá bộ đoạt ông phơ phục rồi lùi rằng xã hào rồi bác phụ quạt bê đại dương miên rương ra đại bộ dương ban và mô khoa trang xã xây ẩm nàm nàng hói dương có sò xê chìa bịa bẩn đằng sò xê chìa bịa bẩn đằng bác đăng bò rỉ hà bác đăng bò rỉ hà bác đăng cà phê bởi cho xã thế nạ bất đăng loạt bà cứ bất đăng và chăng nâng trở vai khai bất đăng và chăng nâng cả nạ cam cá đang ngon khai chẳng mùi mà bên bất đăng đây trở vai khai đấy cứ bất đăng cả nạ cam cá đang ngon khai chẳng mùi từ căn tòa la ca đầm bốn từ căn tòa la ca thua từ căn tòa la ca cầm phù từ ca sơ xe bịa bất đăng ca đã bịa bất đăng bò để hà bất đăng ca bịa phải giỏi xa thế nạ bất đăng loạt bà đầm bay đỏ đầm nay trở vai khai nâng cả nạ cam cá đang ngon khai chẳng mùi tranh pi gặp hàn loạt tơ tơ la ca nằm bông cái đây tơ tơ la ca ô thô cái đây tơ tơ la ca cầm phu cái đây tàu ca đã bị bẩn đằng đi cứ chia xe đây phiệp này ca bằng chân mà tệ đài là thì cái bây giờ dương đã bị bẩn đằng complete nhà ở nhà ta qua miền mưa phong thả dương ban đã bị bẩn đằng đăng tơ tơ la ca phải chăng nâng ở cả bà khét rồi coi chào bài khét đài thôi có cho bạn bằng con sục chia bong nari khmai rachana kat de bong srei minh srei minh bong nia mi ka da nyat tu ana phie ba robos chavai khae tiang kasuang tiang ti srei ka kana am rai tiang yu am rai ni hau ta chi sit banchen mate yang phut prakat ta lek chom chou dol samnuo ti 3 hau bong oun chuoy chlai ao yul ampi avai te ha sit banchen mate thai ni na
ca đại dương đã nhạt sợ xê chỉ nhạt chụp chỉ môi phó tăng sợ xê ẩm nam nàng bất đăng từ một trầy hoạt đẹp và vượt ẩm vui khổ chụp từ ả nạp chìa bà đã bảo phụ kỳ nút nút hai ta chỉ xếp bình chanh mà tệ hời mến chia bình cho tên nó bồn sầm đất cho ba lùa hời mình chia bình cho bằng căn mình bay bà hà tì nó bồn ra đà lùng bình chanh mà tệ trầm trừ bong chiên rật giả nội na bong sầm nang ca đại dương sầm xê ắt bật nhà phải nhặt nốt từ nhà xa ra qua miền nè chí như thùng khẩn sầm ram à lâu nhóm nữ cái bài bong sầm nang đại tế cứ quạt tì pranom nữ ở đông năng đi mình đang bầm rong chôi từ khnông nụ một đông có phần đai chỗ nụ một đông nơi tinh sầm bọt nơi ấy tiết nơi hoặc lại cho tiết chẳng dũ trong sốc chất và hù mà đó vọt tê bà nằm bình cho thì chết trong đường ai chỗ làm mình mong ôn phù phù vì cái đạo hơi đạo này cái đạo khẳng á chùm luôn trăm chẳng lại bom ôn sân chắc trong sông chỗ làm bình hài phù vì cái đạo khẳng bom ôn chùm luôn trăm chẳng lại bom ôn ta cả đại hội dương biên rương bàn rô khơi tha chẳng vãi khai phục ở nuôi lụa chiệt có bọt chiệt nha hơi dương biên đồng khó tăng xã thầy nam nàng mình tọa máu dương vô ở vây để dương bàn rô khơi nâng ạ ở vây để dương bàn rô khơi nâng ạ dô tần á cứ vô tới đạp phía bằng đăng cứ bằng tư tờ lá cá bằng ồn nào bằng đăng tư tờ lá cá dương bằng đăng tư tờ lá cá nếp vì hơi tìm bằng nóm nâng cứ khó tăng nam bằng quan phùm bồn hồi đưa chừng nam bằng quan bồn hồi bằng buồn bằng ồn cứ chiêng mà rồi chúng ta muốn đài tại phải chụp khuyên chả vấn đề làm gì thay mấy nhá vấn đề quan ấy cứ tam tại phổ phục màu nó cứ co sang trong tỷ chiêng mà rồi chúng ta muốn mà lệ bộ bốn chú trai má ta ca đại dương prao ta la ca đầm bay bắt đăng chia bắt đăng bò để há nó bò để há nó cứ bò rồi sĩ ho xả rô bò để há mình thì ta cứ bắt đăng bất đăng bò để hát tầm đại tầm lừa cà bất đăng tầm bay cà phê và giỏi hoạt cà phê và giỏi xài thì nãy hai tập bất đăng bò để hát nữa bao buồn mùi chết hai tập bất đăng rọt tập bà là bất đăng rọt tập bà nên cứ dùng bất đăng đỏ đầm này nhập bọc một tray năng và đời sau một tray năng thừa khổ cho nên dùng bất đăng đỏ đầm này nó hạt bất đăng đỏ đầm này bất đăng bò để hát cứ bất đăng cà phê và giỏi luôn nó bao buồn và lần này khi nhôm xôm bạc làn tích thì bây giờ máu đã ở chung sắp nên việc được chạy nên chung môi nằm một sân được chạy thịt bóng á bóng ổn á nhưng chung đó chung sắp tại bóng ổn trai bà đá mà còn sẽ sử nhưng mà khi ông bán phí nhạc nhầm mà bóng ổn ọt vứ ọt bán phí nhạc nhầm này ọt bán phí nhạc nhầm thì ọt bán phí nhạc nhầm khi ông bán phí nhạc nhầm bóng ổn á chụp nhầm cả nó lấy hát cái này muốn được chạy này nhưng xong đã cho bên sân nhưng trong phải khúc mà máu là phòng hồn ta trong bàn tình chú sắp mấy tên có bàn đầy vô thì sao đây nhưng tình chú sắp nó phô sạch này nó nhẹ lụt nó phô sạch này nó chừng chồng ơi chú sắp mới như là bà ạc cạn lại ở bàn chú không phải là bàn chú nhóm tới tại phía nhiễm rô vật thị xã chạm tay một hồn đồng hồ với chú sao vì thật chạy khoảng nó cần lên đá nhưng mà mình biết trong thằng đi xài hỡi bọn bốn xài bàn bạc này nó bộ mình chạy vô chỉ ca bán ấy vẫn lắm mà vô chỉ ca bán chừ mình bán đây tiệp của nó biết là lý hai tiệp của nó mới nhưng mà toàn khơi mồm ôn tờ xe chậm lái nó mồm ôn bằng nhóm chậm
bong sa ruồn bong chiêng lẹ bong ra đà lòng nhưng cứ tháp hay mà xa này bị ọt màu phliếm phliếm nà bị ọt màu phliếm phliếm đê bong bong nhìn xua mà đón chiếc chiếc xùm nua lực trong cáo ấy là mấy bàn trầm lại bị bong bốn tờ ca đài l bà chiếc bộ rạch khả mãi đôi bộ dưỡng nè rô khơi thả trở vai khai trở vai sọc rồi có cả nã cam cá đóng nón khai tổng bùn và bắt đầu phơi bọc lôi lụa tắc lụa đầy lụa phơi lụa rai lụa nôm qua cái thế gì ở hệ thà là ngàn bọn kia hay dương rồi khơi hái dương bài để chia tứ rô một số bãi đã bị bẩn đằng đằng từ từ là cả đời đằng bò để hà cái đấy đời đằng loạt bà cái đấy đầm bay bạch chăng từ nứng ông phơi là mới ba bọc trở vai khai nâng rồi bọc cả nã cam cá đóng nón khai nâng tao tổng bư là dương thưa giảng đi hai tha chia sẽ lấy phiếp bằng tranh mà tệ đài là gì ok trong thời mưa comment bóng ôn trong những tổ hồ lại để chạm mùi tiền sân nhưng sốc chất nó không làm cho bắt trong bao tranh này và lời nâng cứ chấm số mời bóng ôn thái của những thời cả mưa ngày nâng cư thông mấy ỏi bóng ôn dùl ông bị bịa thá sẽ lấy phiếp bằng tranh mà tệ chẳng mình là bom ôn không phẳng cháu ấy đi bạn chia sẻ cái phía bên chạy thá bom ôn dùl tờ ca đại dương bắt đăng tư tờ lá ca tôi chăng tờ nâng một trây đại đồng lưu bầm nai đồng lưu bạp chờ vụ có bọt chiệt ní đòi bao tờ lá ca tờ ní hào thật chứ sẽ đây phía bên chanh mà tệ đại là kì bọn sân đi chụp hù cháu hai nó cứ ni hao tha chia sẻ đây phía bằng chân mà tệ chân nhầm sông mình to đầm náo tới một tiệt bảo ổn xua tiệt chùi trả lời kia ná nơi phê đáy bộ dương chạp đàm mơ khơi thảm biên ổ cất cam bóng phái bây chơ lụa tật lụa đầy lụa bây lụa rai ổng phơ bộ ổn lùi đại cát bánh chanh bị trả bài khẹt chanh bị trả bài khẹt ná bóng chân phi rắn rây chân phi nhũ rắn rây đó thì bọn cầm bồ mẹn tại nhóm dù thì hò mùi ní thà thư thầm cho bài khai đó cho còn nãy đoan nhũ rắn rây rồi còn tập máu cứ dương chạp ra chân phư bạc đặc cắm nâng phư cột đặc cầm ạ à hân xà cả chân phư bạc đặc cầm cột đặc cầm ạ à hân xá cứ phụ dương phư bạc đặc cầm cột đặc cầm tam là dạ Facebook của bán cho nghe dương chân phư bạc đặc cầm cột đặc cầm tam Facebook của thì hò phụ dương cứ bán miền miền ai cả xa phó tàng xa xấy đây là ông phi ông phương khó cho bác trở bài khách hai miền chẳng video rồi bác trở bài khách nâng vô mà bằng hò thà quát bất chỉ ban và bất ông phương bộ lùi hay cả lãnh đại trở bài khách ní lụa tật lụa đầy lụa bây lụa rai ní cứ hình cả lãnh qua qua cả cái phương qua cả cái cặp bây gặp ấy nâng cứ bằng hò thằng ơ ông phi ai cả xa để cho bẻ phón bằng hò nông Facebook con đá cứ mình mến đập vào nhẹ thế chui bằng ho dương bằng ho mà đón đập nhẹ trên mà đón đập nhẹ lao mà rồi nhẹ lao mà liên nhẹ lao đập liên nhẹ cứ dương chặt đau bằng ho bằng ho bằng ho ní hai tha ca đại phụ dương trên bà tạc cảm cứ mình chạm mạch mà chụp chung cái nia bàn hai đặt thứ bà tạc cảm đi cứ phụ dương bàn vô nơi pho tăng xạ xây ẩm nắng vô tới bằng ho đòi sơn và mặt thị bà nhà cứ ca đại dương sơn xây ạt bọt nâng đòi miên sơn là thua mình sẽ xe bằng hoa chê bằng chào đi nâng bà tạc tạm Facebook, tạm YouTube, tạm TikTok tạm bà con bằng anh thằng công xe xe đôi dù đương không tạm áo hình chẳng cứ dương mơ khơi tha không tạm áo vì đi hai dương vô à rút thọt không tạm áo nhẹ nơi không tạm áo có thọt hay nhẹ là bằng hoa to kia cứ mình mến xe đi cứ bằng hoa riêng riêng luôn xe có xe tử con này bằng hoa riêng luôn hai đặc thư bà tạc cứ dương bằng hoa riêng luôn trong bộ có bằng hoa ôn chùa na có bằng hoa nẹt tặng ốc niên lưu bị hút luôn không ai đâu phải giáng không ai nằm đấy căng không ai đâu càng đá không ai lưu hút luôn không bằng hoa dương chui bằng hoa cái hai thay chỉ ca phư ba đặc cảm đòi à hằng xa ở chia bên cho ti à bị à hằng xa mẹ đo tại dương tao cái cặp thằng tập tập đấy đấy à ca mình prao bị à sờ ru prao bị để nhung nhung cứ dương ở prao bị hằng xa tặng ốc cứ dương prao sau sự mặt thị bảy nhá trong ca bằng hoa nâu à vậy để ban ca lao nửa tín hưng cả phật sư bát cam ai thưa đời đời dương đau đồng hai tam lâu đầm bay tiêm tia ở miền ca chúc lụa tật lụa đây lụa bay lụa ai pi cho bài khai năng ảnh có hai ca sư bát cam này ca thưa cô được cam cứ ca đại dương
mục hạ cháu có ca dương đại minh pra nư và lật phá rưu mình xong các khai năng ở tiêu hoa thái dương và tạc cam bạch chăng nâng kết cô tạc cam bạch chăng nâng kết co mùi chân dương chạp đâu mà chạy thang đòi xa chở vay khai đăng chia chở vay khai bộ ả lùi rụi chết các bạn chết chân phụ dương thua bẹ hị ca mình chỉ cắt rưu có mình tinh và lật phá chẳng lại nát để tranh bị khai đăng nghề đàm mây ai phô rát năng không khai nâng bàn đăng luôn thá ở lúc nơi khai nâng cư miên chở vay khai đại bộ ả lùi rụi chết các bạn chết ở lúc thở đăng luôn thở tại phân phanh thở tại bạch chăng nâng chở vay khai đại lụi chết các bạn chết nâng chân ai tế và lật phá tranh bị khai nâng ở tỉnh mình miễn dương trong thứ ba phù loạn thì cứ dương trong phù loạn trong khét nâng cư thời để đăng thác luôn biến trở vai khét để lụa chiết các bát chiết chẳng dương phơ bẹ cả hãy thứ tam facebook anh nè cả phơ cô đã cảm nâng a hằng xả cứ dương mình từ pra pra phải lật phơ đại ca trên bị khét đang chưa xét cứ trở vai khét nâng bởi tha chi cắt khét dương ắt lụa ai ao chẳng à tia sơn nạ sơn tha kia ai đi nhảy chi cắt khét dương dương ắt lụa bài ao trở vai khét ai một tay trên bị khét đang ắt ai hốt chẳng à nhảy ai ta xong cắt phát bị khai này ai mà châu khai không mân prom của tiểu hóa nó khá là cô tự cảm cứ dương phương bẹ hít ca mình pra rư co dương tiêm tia ai mà giang chân bị khai năng chẳng facebook dương mùi mùi tu hà tu thai cho vay khai năng cho vay khai năng cho vay khai năng thấy dương bằng hoa miên phát tăng xa thầm nam năng thao ở lúc cho vay khai năng trong đô xa khai năng phút chỉ lụa chiết có bắt chiết bằng phan chiết phố ở lùi mên chẳng dương ở trời ca cho vay khai năng ở đất nông khai năng ti chẳng ca vừa cô tự cảm cứ ca đại dương phương vệ ca đại dương bằng hai ca mình sốc chất nâng nâng còn lại nè đi chỉ kia prapa thư vơ đi chỉ nhạc cho mình tìm công khang một chút luôn có thư cô đặc cam nâng nâng cốc ở hồ hà nâng hà nâng hai đa cô đặc cam cứ ca đại quát thư tục luôn ánh mình thư ở bay mùi mình prôn thư ở bay mùi hao tha chỉ ca thư cô đặc cam bởi bác đặc cam cứ đồng hai đời miên chia cặp đa miên đây dân tử a hưng xa nó miền thư hưng xa đi trong về tay lại nừng tay trong su bom ổn ta sẽ cam phiêu để trong điệp rọc hàng đào đi hai ta chia xe đây phiêu bành chênh mà tệ đại là tì đây mình phơi bắc qua khôi khan đòi phải giỏi xa thì nã thế mà à cà phơi nâng phần đá cứ đòn bay phải giỏi xa thì nã ăn miên tử chia bành cho ăn miên tử pra phiêu à sơn là thua à sơn mà thì à bành nhà tì ăn phơi khôi cho bát tì ta sẽ cam phiết tiền lại để nhóm điệp rộp này ta hai ta chỉ sức bình tranh mà tệ đại là tỷ bằng bốn ơi ta nu hai ta sức bình tranh mà tệ đại rồi ọt ca đại dương thưa cô trạc cam đòi ả hăng xa thưa ba trạc cam đòi ả hăng xa thưa tam là dạng bản anh sống cung facebook tiktok youtube twitter rưu có instagram cả đói rưu có ca đại dương thưa phát trạc cam cô trạc cam nơi tam phlâu đòi ả hăng xa mình prao phía chê bảo mát đây mình tu cho trạc cam tu bây giờ đang thay cho bài khai đang phố ở lui cờ dương mình tự chê bình cháu qua thay chia một cô đê rồi cho đê rồi thay chê đi ớt chê bình cháu qua đi tại dương bằng hai khoa tang dùng bằng hai nơi rụp hiệp video nia nia để quạt ban lụa tăng lụa đây lụa bây lụa rai hay bằng hai trạc cam phía phrom hôn rồi có chân lửa mơ chẳng ớt để trạc cam phía được qua rai trạc qua phrom dương chân dương bằng hai pha tang xã thay nay hôm nay ta sẽ cam phiệp đại dương vừa bẹp đi hai thai chia sức bằng chân mà tệ đại là gì ở cô nam bong cầm bồ mền lại tới vậy ni hai ta sức bằng chân mà tệ hai nó bong lớn nè bong bồn trong miên mùi tiệt cả này mùi tiệt cứ ca đại dương đang thay trở vai khai nó bỏ lui lụi chiết cái bọt chiết hỏi bọn toàn mô cứ dương co tới bằng ca bạ bụa cấm làm bay phu đua rầm lùm rồi bọt mùi đã rồi bọt mùi rồi cặp đua rầm lùm bạ đặc nam bà tê đã bạ mấy mùi tiệt đòi dương bằng hai nhà đó mình phân chất nâng ca đặc nam bà tê đòi dương bằng ca bạ rồi cặp dương châu luôn cho na bạ phơ ca ba bảo phơ ca phu đua rầm lùm ba bảo phu đua rầm lùm rồi cặp phơ bạ đại bọt ta sẽ cam mà phiệp này ca châu luôn ba bảo đua rầm lùm phơ bạ đại bọt nu hai tha chia sẻ đây phía bằng chân mà tệ đại là tì dường ruộng kia bằng plan bạc đặc non bờ tê bằng plan cái nạp bạc đờ tê tiệt hay bằng cao bạc hôm nay đứa coi bằng cao cho nào nay đứa coi châu ruộng chủng đuôi nhau bạc đờ tê đầm bay thưa rót bạc hà đầm bay thưa bạc bạc này vua thưa ca bà bảo ta sẽ cam phép nu hai tha chia sẻ đây phía bằng chân mà tệ đại là tì bằng một nhóm cổ phong bình dưới nơi chúng ta sẽ thêm nu cam bình chia đại cho bác sĩ một cam chiến cứ song trên những pí song trên những pí chúng ta bảo trợ cho một người miệt ra sai từ mũi nát đại khi sẽ xây đắp rồi chia phôi cái mai cung rúp miên sệt
không ca bành chành mà tệ đứa có miễn xe đây phía bành chành mà tệ chẳng một tí ho này không bình vô khẳng cao kia đi tao đi hao ta chia xe đây phía bành chành mà tệ đại tê đại phát đua đồng đông khí nìa đại thua bạc đại vọt đại thua đoạn đập ra đại thua cả bà bảo tao đi hao ta chia xe đây phía bành chành mà tệ đại tê bong ra ra lông cho bà hơi ná ní mình hao ta chia xe đây phía bành chành mà tệ tê ở khu nạ bong bồn bong bồn cho bà hơi ná bong nôn cho bà hơi chẳng phải cơ cùng ơi ăn anh tích ai tại dương mưa khơi ta ô mưa mình đã hụt chia sẻ cam một chân sẽ thêm nút cái chạm đã khâu quọ ô đồng lô sẽ tại đây phía bên tranh mà tại đó là bom bồn từ mưa ca bằng hoa quan sân con bằng hoa đường ấy đối cả này đường bồn ca sờ lại bom bên trong nỉ bồn ca sờ lại phê đẹp bồn ban thì dây cho mua gì giờ đây phê đẹp bồn ban thì dây mua gì giờ đây hai ban thì dây ông phi ở đường đại phố tham ai đại rốt châu phải nụ nơi phê na đại dương từ mưa từ cảm hiệp đại phôn từ chuột từ môi nắng bong bồn khăm ai đại nơi đại rốt tranh pi cả tạm chấp luôn rồi bao một trời ta po rót đang ăn đủ bất chia po rót đại ban rốt cái luôn men đại là tì năng mùi bất men đại là tì năng mùi bong bồn cũng toàn sai đang trong về chọn sần cũng toàn sai trong về chọn sần năng tì mùi tì pi ta phôn chưa thế ถ้าพระองค์อาจารย์มนุษย์ได้นั่งลงไปนู่นเคยไม่ได้เชี่ยวมนตรีรอดเกิดขมิ้นสามารถอภิบโรเคยแต่พระองค์เชื่อติแล้วพระองค์การสลายมันได้ลงการสลายไม่พระองค์การสลายในขนมตีคงแข็งได้ให้ปัญญาสูงต้องสวยบองพระองค์ในขนมนี้บานสลากอ่อยยุ่นเลยอ่อยปีจานาอ่อยยุ่นแล้วบองพระองค์แต่พระองค์เชื่อติถ้าเราเกิดฟื้นดอมมนตรีรอดถ้าบาลเกี่ยมันดังกันไล่ยากนู่นเราบอกพระรอดได้มิ้นโกงแง่ដែលមានមនុស្សចាស់ជរាដែលមានស្ត្រីមានតៃពោះដែលមានស្ត្រីតែពួកគេពិតជាមិនដឹងទេដែលពលរដ្ឋទាំងអស់នោះគឺអាចទៅស៊ីឈ្នួលបេះស្វាយចន្ទីគេគេពិតជាមិនដឹងទេតើអ្វីដែលប្អូនបាននិយាយជាមួយអាស៊ីសេរីដែលថាប្រជាពលរដ្ឋនេះគឺកំពុងរត់គេចខ្លួននេះតើវាជាការគេចខ្លួនពិតប្រាកដមែនទេឬក៏ជាអបាយកលរបស់ជនថោកទាបណាមួយដើម្បីចាប់ប្អូនកើតសារាយឯងវាអាចជាអបាយកលរបស់ជនដ៏អាក្រក់ជួរជាតិណាមួយដើម្បីកេនដើម្បីគៀងចាប់យកអ្នកស្នេហាជាតិអ្នកដែលឈឺឆ្អាលសង្គមនិយាយអញ្ចឹងខ្ញុំមិនថាឲ្យនរណាឈ្មោះអីឬក៏ភាគីណាឬក៏បកនយោបាយណាទេណាប៉ុន្តែអាចជាអបាយកលទេដែលបងអូនកើតសារាយបែរទៅជារកឃើញមន្ត្រីរាជការខ្មែររកមិនឃើញនរណាគេជាអ្នកលាក់ពលរដ្ឋទាំងអស់ហ្នឹងដែលធ្វើឲ្យមន្ត្រីខ្មែររកមិនឃើញតែគាត់ប្រាប់ថាណាទេណាខ្ញុំគាត់ចង់បញ្ជូនឲ្យបងប្អូនយល់អំពីអ្វីទៅសារីភាពបញ្ចេញមតិបងកាសរាយពេលដែលបានព័ត៌មានពីបងប្អូនដែលនៅក្នុងព្រៃនោះបងកាសរាយយកទៅនិយាយជាមួយអាស៊ីសារីហើយដល់ឲ្យបានជានិយាយមកអាស៊ីសារីហើយត្រូវបានរដ្ឋបាលខេត្តព្រះវិហារកោះហៅហើយដល់ឲ្យបានជាមិនឃើញមានការជួបគ្នារវាងបងប្អូនកាសរាយជាមួយនឹងរដ្ឋបាលខេត្តព្រះវិហារតាមការស្នើសុំរបស់អធិការដ្ឋានស្នងការដែលបានប្រកាសសូមឲ្យបងប្អូនកើតសរាយទៅជួបខ្ញុំទុករឿងនឹងសិនខ្ញុំអ្វីដែលខ្ញុំចង់សួរបងប្អូនតើបងប្អូនកើតសរាយដែលបានបញ្ចេញមតិនៅអាស៊ីសេរីនេះដោយលើកអំពីការបងប្អូនណាដែលតាមដានរឿងបងប្អូនកើតសរាយចាំស្អីណាបងប្អូនណាដែលមិនតាមដាននេះកុំឆ្លើយនាំខុសទេពលអ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងការតាមដានហ្នឹងបងប្អូនឆ្លើយគឺឆ្លើយទាំងព្រាវកុំឆ្លើយអីនាំមកខាតទេខ្ញុំសួរបងប្អូនណាដែលតាមដានបងប្អូនកើតសរាយហ្នឹងតើបងប្អូនកើតសរាយដែលប្រឹងប្រែងនិយាយជាមួយអាស៊ីសេរីអំពីទុក្ខលំបាករបស់ពូជខ្មែរដែលកំពុងតែនៅក្នុងព្រៃនោះតើការនិយាយអំពីប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលមានការខ្វះខាតការរស់នៅការហូបចុកនេះតើជាសិទ្ធសេរីភាពបញ្ចេញមតិដែរទេជាសេរីភាពបញ្ចេញមតិដែរទេខ្ញុំចាត់ទុកថាបងប្អូនកំពុងឆ្លើយអញ្ចឹងចោះខ្ញុំបានមើលណាដោយសារខ្ញុំពុកបាក់ឡានហើយគឺពិតណាស់ថាបងប្អូនកើតសរាយបាននិយាយទៅអូនតែអំពីបញ្ហារបស់ពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្នុងប្រទេសនោះគឺជាសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិអត់ខុសទេក៏ប៉ុន្តែ
bóng ôn đã đáp ca nì dây rồi bóng ôn ca xả rai đây nì dây ở đi con ông pi rồi tha phải bạc mày vinh ca đi con ông pi rồi tha phải bạc mày cho mình dây tám đi cứ bóng ban nì dây cho để nuông ỏi đạp mình tốt tư một tay rồi tha phải bạc để nuông ỏi đạp mình tốt tư một tay rồi tha phải bạc hai cả cho bạc căn tư một tay rồi tha phải bạc tha cho chẳng ông nu anh trong mình dây tám tại sao đại viên non tập bắc phò đo sơ tới phía bắc phong ca sơ đái viên non bắc phò đo một đại tiệt phần này bảo bồn á đại ban đập sầm phía phong ca sơ đái ta ca đại phong ca sơ đái ban đập mình tốt còn đừng rít côn đo một đại đoạt hàm bà nô chia sẻ đại phía bằng chân mà tệ đại là gì không đồng không là bảo bồn đừng sai thả bảo vía chia sẻ đại phía bằng chân mà tệ miên rương ấy đại thừa ỏi miên đường ấy đại thừa ỏi môn trai đoạt tha và bà ai chặt nặng bồn cao sợi lại rồi hô đọt khoát luôn bồn cao sợi lại đã cục đại cho bà nút mình rằng bảo viết chia sợi lại phía bên cao bằng danh mà tệ đường ấy đại môn trai đoạt tha phải bà ai chặt nặng bồn cao sợi lại ประมาทนุ่งยงวิทยงสนาได้ทั่วไอ้ปูรัฐไม่สอบรัฐบาลสอบรัฐบาลครับเนาะคุณนี่ยังเจ๊คุณพุทธิจังโรวิธีสักช่วยองค์การสลายบาสันจีบองค์พุทธิเชื่อเหมือนบ้านทั่วโคสโดยกาเจ้าประกันได้รัฐบาลบ้านเจ้าองค์การสลายบอกว่าให้วิธีการช่วยปนการสลายนู่คือไอ้เป้ได้รถทับบาปดังปนการสลายเอาจอบมันตีคงแข็งปีบัดหมุนยุ่งยงปนการสลายเติมดังจุ่มตัวจังเหมือนดอปดังปลาตลากาแต่เลือกเล่นจากปนการสลายอัดปลาประพันตลากาที่ด้วยจิตยมคืนกับหลอมเมาคืนสกามมาชุนรบองกาปัญญวันรบองกาสลายนั่นคือสนาสมัยรถทับบาดอเล่นอัดแหลกหันเดี๋ยวเขามาดูหลังนั่งที่ขบวนยุทธาภูยืงจีเนี่ยฉบับใบระเชียบบัวขี้นี้เอาดอเลนอัดแหลกขั้นมาดอเลนเอารวมรวมฉบับยี่จะบุกี้อัดข้อพองไม่ก็ถือจับกี้ถ้าอัดข้อได้บุกจังไอเล่นก็ถือดังตอบได้ยืงดังบ่อตีมวยยืงดังจุ่มตัวถ้ายืงอัดบันทึกโคสจังยืงดังจุ่มตัวเตลากาดำบงแต่ลากาดำบงดำก้อยยืงดังปนการสลายถึงดังล้างดอตลากาโทดำก้อยยืงล้างกับปูกับปูดำก้อยยืงล้างกับแปมหักซัดดำแปมหักซัดดำก้อยยืงดังต่อองค์การสากลยึดดังต่อเนี่ยในการไปใช้อัมพีการดำรงสุดโปรดมันจังยืงดังเหนือโหดนั่งทีมวยทีพีองค์การปนการสลายผมกิจจ์เกมินจ์แต่ปนการสลายนั่งกิจจ์องค์การจังองค์การระบบปนการสลายถึงดังคือดังบอร์ดห้าดังบอร์ดห้าประชังเตือนนึงรถบาคายแต่เฮียดังบอร์ดห้าประชังเตือนนึงบกุลและบานบังห้ออันปีซาแต่งไล่ประชังหนึ่งองค์การสลายเดี๋ยวช่วยปะปอเราองค์การสลายหนึ่งองค์การเราองค์การสลายคือดังถึงตัวหายดังบอกนี่คือระเบียบช่วยแต่เวลาเอาเธอเข้าปีตลาดการอย่างมาเตอร์ตี้เขียนมาดังแต่ช่วยไม่ได้แต่ช่วงก่อนเนื้อโรงจำได้บอกการนะบกหลักหรือก็มัดแผลเราองค์การสลายน่าได้สกอตดังเรื่ององค์การสลายใช่ไหมมีพอตังสะใจบัญชีทำองค์การสลายมันเข้าตีคือปุยยื่นหนึ่งโจร่วมหนึ่งน้องก้าก็ดังปุยยังไงประดังบ้านประดังประชังนึงมนตรีได้รวมนายปุยยังประดังบอได้ฮะปุยเนี่ยไอ้เจียมมนตรีได้รอดอำนาจเนี่ยคือเจียมมนตรีรอดเนี่ยไอ้เป็นเจียมมนตรีป้าตีเนี่ยเจียมมนตรีป้าอัดบ้านเนี่ยประดังเนี่ยไอ้เนาะปุยเข้มบางเข้มห้อยช่างทายยังหนึ่งโจรุ่งกาพี่สุดบรรจงมาเตะระบบองค์การสลายเสร็จได้พี่องค์การบรรจงมาเตะระบบองค์การสลายสำคัญยังเกี่ยวกับยังโอพอต่างสาธารณะอำนาจว่ามาทายองค์การสลายเพื่อเจียมมันบังเขาด้วยปุยเข้มช่วยกับรองมาไปได้คนที่ประธานดับเพียจังเจียซาเกียจะหาสิเกจังเจียสักในประกาศคนที่ประธานกายเสียเมียวนะแต่ปุกชมหนึ่งคือยุ่งยงอ่อยเมียนการระนาบในรัฐจังปุกชมต่อมาเพียมให้เตอร์โรปเทียนคนที่ช่วยบุญเทียนที่ประธานจอจ้าคนนี้เจ๊คนนี้ไปเรื่องเท่าหมดตัวใหญ่โตไปเรื่องโตอย่างตัวใหญ่เมียนให้ปุยยังช่วยจังแม่นปุยยังยุลธา
mình trai miền comment trai đôi ta dương chăng mình trai ai thưa ca nghe ban chụp chơi mình trai có miền đại đại thưa ca nghe mình chụp chơi đây mình trai riêng trăm phen ca mà rồi ai thưa ban tại thầm ta sam sắp sai sắp hạ sắp hay phen ca hạ sắp học sắp tiệt ở ban thưa hơi bữa nay dương đăng ta tha năng bị chia rương rồi bỏ mình trai bao bốn nhóm xong slash trong một phần này hay chôm có quyết thả ở màu nó bốn đáy sân khâm ta thấy này cứ dô ông bí xài phiếp bằng chanh mà tệ ở phần cho nhóm tục tu ra bạn đi đi sân làm bài bàn sai và tỏ tiền luôn món cài về trả chất xong gặp phải một công lý chùm điệp lý bí cầm phùng chân năng.